eri alikuwa alikuwa kunyoko byaro raire muna likonderio mubeno ngate naye kwa gonjo kwa bo mugambi wano kae wolio gotuni waka wataba ngaya gagaki oyo yaya oyo njigaki tigangire ase ngenyo ndagete komenya gaki nje tigangire atare gotunie giteyo ngomosika kware negete na kieyo igono nyane kero monta tungire se presi igone nkia chari yaya kware gotongu buya muna abantu bande anga abantu bande gabatika kugora chianga waya kwa tongwe kabire yo ochikomeke ndo kanga kobere bune kwaro yo ndabegete wanyoranga go eri agari agirio ro bago rende akarota gete ko chenja karia kanyeranga yangirite kabeti kwenyoranga nonya na ense presi ore mugano yo karanga mongina nonya na kwa etumuka mumura ogobane kereki akiwatera oinyore bononga gore tire bonande tire bigotori kongos. Get to the point. Take a step forward. Katanya sae biamana singe njwa tira senkeye tuachire kwa bakiro linga feroni kurura sobo ikobwense bono gatoko soma malika machano tuarange rigore sanga mona intwe okwana mona intwe tira somo ika nekero tukurwa monene totebe tuumira na monaye buna tutana kuumira na linde na inde twakorera Yesu buna tutana gukorera linde kwana mona intwe bunura liribya na kugo sabasi Yesu yoromo tolio ito. Biblia goteba ngaremia abantu bane remia abantu bane nabo Nyasaye itate ebire ninkige kogera tukubaremia tubatebinga ekera mangana yakoba Nyasaye no akoba na induru ribaga ngabana na inde nonya tukubaremia buno omuntu amanyinga lya mwanya abantu nabako igunga na igwete oigu oranga na roche lakini ekera anda kuchiwaka kisabu chiaye buya onyoranga sabu njirigo soa na kigeko gara 31 fungu 15 na 16 Jeremiah lingana ndiro Jeremiah ukwana aya naro munana goteba eli uguru rama eli iguru ya buto okorera no kweumia nobororo la elinko barera abana baye ono magireti koreraro mwana wa Veronica tanje tiare miwa se kira abana baye ekiagera Veronica taiyo ekiagera tibayo yes na inda ya naro mwana goteba bono magireti ominto na yanali ayanaro mwana goteba tigakorera monoiga bono kamo korera Veronica timo baise korera monoigo takuiyeria mariga timo baise kuiyeria mariga ekiagera emirimo yao nenyorerwe engeri yaye emirimo yaino nenyorerwe engeri yaye abona bairane korwa sense yaba korwa sense yaba bisabaye ayara makweli tomane na kwanire no mane no kwanire haleluya bono gatoko ba tigo mane na tokonye na magireti na eneri o mane na bubuyo bonga baremie ekero chinga kibune gikire chinkongo ekiagera buno muntu nabakwe boringa areko baga arware kango gosena areko ja kumwena nyagitari mokonye yani agwake hesabu bakali jibuli yabora nande ngaja konyora iga ngano nyene karoli ngana muneri ya beri kongu ekero tuaere siru 9 tu akumirie ngana ende nabako nyoro muntu ko muntu ore moyo ngana ende tabwati mabera ngana ende atake gukwana ri ngana ri kongu iwo ya mangana ya nande nabako kwana ri ngana ri koko samagireti na ende rine family yabo abantu ababako kwana mangana koko sabande imbali ya mangana ya tana go ikemeji yabo naomba Biblia iseme 12 mstari wa 5 Ayubu omuntu otali nene cyandende omuntu otali neme cyandende nigago cyayeme cyando nigare yange gutakira ise abo batarariwe yani naboko ago ikasote banga pore rindi wana gotense na bire nane monyora gaso kiriko kipara ane wewe danga katamba kweli ana bari lakini nene na bara bumba etanditi bono zinywa inkiba etanditi atare ko baba konya ngabu mu etandiri bono suka go cyangori umanyete goko na goseka huko na kuremengoro karare menyenge uenda mambo yatabadilika amangana yuko ligia na beko nyarekana ikasore lakia kare kero montako genda libaga ko tebyo monto lingana lyo ko semeria na ndo matebiri ngana linde liko morubania 69 verse 19 and 20 Psalms Saburi 69 mstari wa 19 na 20
aye numanyete amabe nakoreirwe amanganaya na ye family ya Henry na Margaret na bana baye Biblia yote aye numanyete amabe aya nakoreirwe nabuna nasokiwe na gochaywa nibo manyete ababisa bana bonse omonene namanyete ababisa b'omuntu bonse amabayi nakoreirwe ansiono ile nkoro yawe amabe bakoreirwe bure family gesomogano yobete abasiono irasi chinkoro chiabo bono nerusiri moyo nigo nasemereti ng'andorerwe amabebe ekero barengereti ng'arinde atiekire ko babeire ekero barengereti bararwa amabebe bagarora rwendugi kore tinanya bayaroreretwe nigo naseretiwe inyore abaremia nasemera inyora abaremia korende tinabanyora igo basemera tibanyora abaremia babatebinga nonya yabeire obugima mboro bwetane tiembera bakabanyora babako batebinga nonya meremo yaborire Kenya ari arotari ase mugari gutigo mungana agende nane bonto tari gukumi agokwana no baremu bono gokona gokwana bono bwe bange kiagera nonya naye nonyure Kenya amakweri nabwata sa tari goika makweringo ikaro ende naye kore Kenya naye toinyoro tokobori ngaki gokwarengera inkiaye giakoba nande iwa Biblia watanga meremende yonsi ne meremo giche korete bitoki na babane baganya kubonga barende wote kango gento getenkiabe gento nkiyo kiare koba Biblia watabanga mwanya bantu bare irwa matuko emetienyi nechimbebe kyakolire ki Iwanga nonyare koba Kenya richibu kerinya sae abobetie na kikiare koba bona banare batabase family ngo mona na baremie ekiagera chinga kijijire chinkongo na ende chire chiobo kenduo bonene ine abakure na bairane 26 verse 19 Isaiah abantu baino bakwete mbabe moyo naende emebere ya bakwete neboke inwe abo moraira se amaroba ime bona abo baraira se amaroba ime bakamotera no mogoko ibo baboke batera no mogoko omate igwa abantu bakoboka batera no mogoko mbali bakwete bare ime yango tari aba bakwete bosaigo na ndio maana unaposoma Revelation 14 verse 13 Biblia inasema ya kwamba nikasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikisema andika eli wafao tangu sasa waacheni wapumzike maana matendo yao yafanya nini abana wo baraje ko weliyogi elinde batera no mogoko tarionde bwensi bono manana tigato konye na indugo tuyariganetie kiagera bono next ni ntwe yariganinga ne abantu arara na Veronica ararire torare tori no gosemeri kubo gima bwa kare na kare ine aba batoroje bono buna torigererane tiga no maene nga nande ntoje to umerane nande buna toriga 7 verse 7 and 8 Ayubu sana ibere ebungo bitano bibere na bitano bitatu manyanga obogima bwane nigo bore buna embe obosa ora Ayubu ogotebanga obogima bwane nigo bore buna embe obosa amaisa anata korora maya naende maisa anata ligo chikorora maya naende omuntu ndoje bono ta kondwa naende omuntu orochae somange kiriki omuntu ndoje bono ta kondora naende nonyangake ngana batoko rugaiga rirituate abanianga bonende ese na bere nande mulgungo ya motaigetika oyo onde gaikaka lakini bona takora tiki nakiga ko gara kero montari nyagitari moko kwana koma mambia mogoroba kwebunga omate ririga chomenta bona bomoyo mbokora tiki igoyoro oyo koroche bono oyo ondoche bono na beta nyare kane naende tororane bono ringari giyandiringa ki okorara nkoro nokoboki gungo korateki ando nyolengo koboki urejinza moibe okoboki ukobo sira wakara na kare nokoboki ukobo kimabwaririri naende muntu tayo kokosibango lyako iro nayo gwanchanga eraba ensenko era yale ngainda aboki gugochia ekiagera Biblia watabanga naenda mangana ya mayo boti narandi gwense yonsi kwabakirori elibwango mwali okorenga ki elindo ndetacha gotameranga gochinje narenge moko muna bagaka ngoranga okibare
njena arenge mokongo chonyente bigwa gosoe kanisa bosaigo gekinki arenge mochando inta tebetigwe na kia kora mangana yabe kirando zitocha gotameranga anya batarerete kanisa ime ngakanganjira bana gocha gotoreka toreka no nyandiriri anya ya tomanyeti gurube Abwao atense Veka omasaraba mosiowa Mwegene yesa se chinjera chosi Rora Buboko bara Oh wala waselio boba Rora yeso Mosunto también Omwegene yeso ngangara sore Ayubu 15:2 ebibungo 13 gotirimboka Nainde nogo semeria nonyanda nogosemeria saba kuro no bomenya bwana iwa nonya kobwate bintu semereti yani ogukiko byake hesabu gogwate bangayagaki eyamba kweri naro kurende kwa bega begande nanche nkore antagalinde iruko omonto omenyera obotaka gocha ekera abairi ngana chaka gutwara ekera mareka chakire ko bamunango cyari iguru ribaga gocha iguru agende boronge goikata gete gotema rire keri mori enere litangase ngari riarenge boronge ndirikende getarengo rero bunegendo kerororo ire koria korire ngaki biaene iri ono mondo atarozi ngumaki no libaro nakamanyire enere omojana roringa ameinuka kiasi wana yuwa goteba no nyandigere tie bintebi asa bakura no arari obomenya bwana igaye bintu bibi ahombu yabire lakini yaronko na ine eroge beterereti nande yanya koba ya chuma goikebe yechibao lazima oro wako benseye korireti amariao korireti bana nyasa gosesenirie na ende inyoranga ki oboge mabwenseye ngokora borenga ki arafu ninda mboro borire bwane sumusunteine ninte byoboina naye tata ninte byamakonde ninu baba na baisike ba minto bano ine ngaire ndo gosemeria kwane kore iwa wala iwa ko borina asa ba kure no ko borire bwane bore interenge embere ne tata amakonde baba na bana ba minto bono ngayo gosemeri kwane kore nimwera gokorora aye ingayo bege to gosemeri kwao inkiorengereretie bona bono omonto tabwate gatwarire anyariri obwate atari gochie kanisa nande bono gatwarire ngogenda ale kanisa inkiago chigokora ekiagera baba kobe kanisa imbari batabwati erinde banyora ribaga ryokona gosaberera ekiagera erega sabarimo anda akora ngaki akino bano inyorenga bakariri obwate isatu ase isanemo ochinza abatima tige irenge koba na indi igibitiriti wona yuwa ko bolinge kera yonsi yakoba ogo semeri kwane ngaikura be omagana ne nyorega moteria omagoteranga money is not the problem how to use it erinde bukwero yateba iga Ezekiel sana iwe ebungo komana kianda kia hoteba Ezekiel 7:19 iga wokwana iga mbatu gute chifeda cyaba se kinjera igwa kibese kigo cyandete otari ko nyora ngomonana nako ganetie ino kituguta se kinjera kitabu cyabo inkibarwe kibabuna egento kiyeubi orongo kigire ko egento kiyeubi okibugate otabugatie kyokorera ekiagera gorwarete tobugatia sora agende sabari tokonyara kogende sabari kibesa ko kikire simi onyandirie kibesa kigwate simi anga kiatire simi lakini meremero chigokorete koretiki Elio chifeta na kitabu cyabo tikikonyara ko batoria seri tukorienda mwamu ya mwanana kibesa ekikito cyandete tokolikyo botukono mu baso oko wo mwana bana bangaro na bana agende kanisa lakini waro mojano no ingembere mongo kora teriko ngara ngende kanisa ayo nyembere moteriko kwarao ayasangiri kibesa lakini yinyore ngabese ekyo amatuko ya mwario nchiko korangaki nchiko gokonya nande iwa kana gosangereria rasangereria lakini abakuri toba maeti ngamba abongo ayabe kamo naende mune ekurate ko ego kuruga yoko topana ngiakyo
ngaya yagate oge turengio kuro obe ayati kamari kaichi kama chiati gara obe hakia makweli ya ndoje tabuga masikani basi bono bunago ikaiga olwa tangambora mama to turangino monto monene mumanye tabagani bae na bange nande mumanye testo ya yage ichire chindagera bono mugeni njo mwenyeji afanya nini iko karasa angere yu banza angere 62 verse 10 Psalms banza angere yo bono wokona ko sangereri ayesangeri to jakoli eko eranjara ntokoba o ikatoragere o ikatoragere 62 verse 10 Psalms timo bisa basemeria obuurereria timo baisa ko bano basemeria kwabusa ase bintu byoboibi yabano onye ubutene nkubwaino bwabeire obonge timo baisa ko basemeria woronyo maneno gosesenirie to beke byangera lyo ayatebyo maneno ngambo ya maneno so gosesenia lakini ko bwa sonsi timba ise gokweba amana Yesu gwatumete aserieta lya Yesu lakini yonya gokubeke byangera byao umate Sulemani akongo kingoyo bwati ebinge toronjiyo oyo okori kingeni aramuna sa musa takaiguta igwetie se kiroji goji yani muna riria kiete kwara omogano wenga kiobete omarogi na nyago tuo masiko omatanto bakoigwa barogi ne kitajiri ekiara tene kingeni aga era riria tebe tinyasa ngomonene narangeria maraika baigoro waeta nano mochioyo aserietaria Yesu era gararete lakini etajiri igara irorengere tinga igobara famie egari eria gana Nairobi njaika yani ese moja ni bunga sen obe ngikyandi na igo babwata atataki asenge njakoraro gotabuka amba Biblia iseme Ecclesiastes 5 verse 10 and 11 Ecclesiastes omorandia isano ebungo 10 na 11 omuntu bwanyite kibese omuntu bwanyite kibese tago isane kana kiroji tari go isane ka yani kabwate milioni obaboira ki ngakioroje kibese yesa nana ko nyore milioni yende menta niye nana no moment eyo nana otenga ko nyore nusu milioni wono yani akona komenta eriki kya Woso bwanyite obotene nku bwanyite obotene tago isane kana bitoki biyaye tago isane ka ayibo igombosa ayimbosa elio ekero botene nku bokomentekana ekero botene nku bokomentekana oyo nabo bakuburia nigo bakomentekana lazima anya konyore osena anjeri kabweka bana na anjeri nere ngochare na wambo yacha monaiga ekyagera maringa kiare bon wagorozo bono mbuya ki oria omanye na konyora utatiga akoborwa na maiso rioka tai konyora kende iroka bantu ababanene abande mbarata gorere timaremo abande mbare batamanyirika egocha goikariria kure erinde kebenga no tari ko atinde kwa ekiagera ninkora tenga ki imbwate kiremu na kiako arangora teya bakungu bari babere orio kabera no gatatu no kana no 10 bangwa amaiso ga kora teki erinde koroka onyora ngana no bwata so karazete tikako ganyemero beriebe omanya de bango mara ni mbwate ebyana bibere birente bono iga abantu bamenye ebyana bibere mbikora teki ona kera kura tayo goja gwana nga yeni ebyane oroje ke ayabangwa ensekere buya ibongita tateba koko semeri chini ibochiao manyanga ase gwatinire na sa kongo onyo mona no gosesenirie motebi ngambu ya mono nakia ko Sulemani agotebi nyasango monene ingai gatua tonga mono nande tonkora ki omotaka naye okuborio monene motebi ngo monene ingabiri birankonya tinkweba ekiagera karo kibasa kiasoire egikubwati no gotantana akamonto nkare kasese netigwe akaro kae gukarora ngaganzira kwa babu yake muna karenga kanyerere kaganza kwa bamana nkaigoka kidogo muna karenge kabwato bosyo bwara riro kane ngoko yare go kara bono kubwaterera kakarosa bono kakaigu muna kataigweti kakebo monene Deuteronomy Nima tena kamonto moganyete story. Okay, Deuteronomy 32 verse 15. Aka monta kukare. 32:15. Verse 15, yes. Korende Yesu runi. Akanora.
akaenena akanura na koneta akagirigenta eri akanga Nyasaye ori omutongete igo egigioka agachecheria egitare keria kiarengo gutulika kwaye ng'aigo kurumagega na baringi buya na banjete egitare eke lakini kanyora ng'ochakire koba munambu yare bona akaunga nagenda bune pikipiki esibogete mochando tuyo ekiagere bintu ng'akibire one bintu koba kinya koba buya ekingeri koko konya buye bo manene yoke koko konya one gusuka gochiange no manene erinde chibesa chiao chikore emeremo ya Nyasaye ekerere mubaso ekero musunto tarakora ng'aki otaracha oruma tanto bande babaenenete ekiara Nyasaye obasisenirie na bande mbarerende aenenete bosayo yani abwateseti abande koenena yani omukwanera iganga gichoyore moina igataragende kanisa nera na bamugwateseti nge kanisa ntoche bono zinga naye ngigekuriete icho tae komanora no chaba nginaye gwakora bibiya batebanga gwako choro omosani rorango omosani mogotara komo na abwate chisemi tagotara nonde bwezi ngoko bamwanyora 13 verse 20 Proverbs 13 verse 20. Omuntu ogotara abantu abang'aini igara abeng'aki omong'aini kurende oyo ogosanga n'abariri nanyorwe n'amabe oyo ogosanga n'abariri igebeterere tinga goikonyorwe n'amabe bona ego gochora omosani kamoko na gotara n'omonto goko na kogenda mwaye kara ake hesabu onye toikonyara gwaka mati sie kiagere korikwe gesongo ake hesabu nere korikwe kegusi orari eri ore ng'oyo no togotara komo nabwate se michinda kong'a gose gong'unerete gabosa yani omonto nabarongoka gari ikira asegete yaro ntara ikoti niku huo sembu yande nane nyare bo matenje totara umira na tokwa ochikurire ngibana koko semi ekiagara muna bana abana iziko bari go chisukuru aba yengo anda bari sukuru ngibana yene mogo sanga inki nando ochikurire ryo mogaka okorogukorera onyore se bimurabire byagingeire muna makoru nere kwanyoro chire kenyonsi otebe anje ngingere eye Wanya kamurakari ejiro naye ingi naye giakori che bona roro mondo mogotara komo tiganda ara etaniga abagaka bari bakugingira buna chingo konya igoti chenge bakugingira buna chingo konya bizure nande eri na ari meye dini ono matenga ngwana gosoma bara gwi 10 kiande ibungo 27 ekiagero nyengwa somiro anga kwamanyire bunu gwente koba ngoko gotara no muntu nabo mokungu manyango mogotara komo nabwate chisemi gose gabwate chirio komo eresanga mako byara ngetinyi gweti muna kongira tindo chiesaro chigochi orwa gatabe nganyako byara eren koru karasi nyete ngaki era no tantebi nane nja advice nare ko kwane eri ngaki nganyere keke ekenda bunekia oh tara no monto yo ko semeri Hoetane tie mechando yao. Ende guko mogambi gore ya nyoko biara, ogotebi ng'abang'ina nabo bare, nonye naye nabora ache koba. Bona ase igotiga tore meri, erinde tokore ng'aki. Tomenye, ke, ng'airi ari nyoko biara erakaro okaraire. Are igwa. Emechando eri togoetera ari ase tore. Etare kobo, ntware komunyora Nyasaye. Nande etare kobo, ntware koba controlled. Igoma kibono. Ntware gotangeka igo tware kwerora paka abande banganye kurweke nyoro bagenda ase batatoke bona nakia kare mechandelire igo nginte tabateba mokungura o mosaja akonywa tera gocha kware kwa go mosaja otari konyukanga go enene tebunenda yo motu bona kwa ewoyo erinde lirio tagete gochaka ko enene abakungu bande kwenyoranga maega no marebyo koreteki chai mosaja ora mokungu atamaiti gwesoka omaete teri pa chance naboya nyare kanite konga oe woyo manyete gwesoka buya abasaja bande mba kunyoma ekagero kae woyo gwesoka kusunyu kumanga ngakibona aba nkikibono kia tari kende kia moria igo kwa etwe ago control amba Biblia iseme 2 Corinthians chapter 12 verse 6 and 7 ngomo chando to yokoba ogocha bosa anyana abana ba obwate chibesa no bwate na no babegete sukuru enene lakini imbali gokora buya Nyasaye tare gokora byonse gokora bana ko ene chibesa abantu bande bachigweita bono nyoko ete chibesa bana barabuta kore tiki
Egere kogwaka ne sukuru visio mwaka omogima na kana kage nchabe moina agatari kwenyara na kara kukana ko senda iko kana kuragera obokimo obu erina na kara kugakorera sukuru gwetera chibesa chiao. Haleluya. Tori ko egu bionsi oko egu geke nande igwa tuare ko bantu bwatie mechanda ase chinga chieito ntuare gosaba Nyasaye bone mechanda eye na redio goika kwanyara ki obe bintu bionsi mbuya bire lakini omochando nora kakitigande Roma nene oko inyori omochando yoba na oreke inyorio igo gokorigererio mwana oyo ma angabuse ngaki manyango inere kwairu nere riguri achire rikobete erino to base koena na gwetania kerengo ekerota getego chenja abana bo monto kwenyora obe anje nimbwate nyasore moina wakira. Okay, soma 2 Corinthians chapter 12 verse 6 and 7. Soma. 6 and 7. Yes. Na kinyo ndigetie weto yang nga tinabo muliri. Tora soma bi. Na ki onye ndigetie weto ya anga tinabo muliri. Yebaro. Ekiagera nintebe kene. Yebaro. Kurende ninye tange. Omuntu tambalira kubwa ayaro chasende. Yebaro. Wose kuya igwa kubwa sende. Erinde timba isago chakoene na gwetania kerengo. Erinde Paulo tabase gocha koene na gwetania kerengo. Ekiagera asobonge bwa okumanorerwo okwo. Nkae wali mbete asomobere. Liguri mbete asomobere. Omoto mwa saitani. Angake. Timba isago chakoene na gwetania kerengo. Igekero korore mechando ekero korore bintu bitari kogenda buya manyange ine pambu yabekirwa asomo chio pambu yabekirwa asomo gemabwao erinde goko na kogendie gari yako inyoringa slow down ekiagere pambu ne akora teki onya tari pambu ikanga bantu bande babanganya wona kieko era yakoba igono nyane kero monta tungire se press igono nkia chari yaya kware gotongu buya muna bantu bande anga bantu bande gabatika kugora chianga wona gaba kwa tongwe kabire yo ochikome kendo kaganga kobere bune ekwaro yo nabegete wanyoranga go eri agari agirio robago rende akarota gete ko chenja karia kanyerenga yange erite kabeti kwenyoranga nonya na ense presiore mogano yo karanga raisi go gento keyo gego koreka kiachari igogo korra kende gionsi manyango manene nabugate sababu nabugate ganga kogera yabeire eri ari kware kwa gunyoko byaro raire muna rikonderio mubeno ngate naye kwa gonjo ko bo mugambi wano kae wori ogotuni waka tik wataba ngaya gagaki oyo yaya oyo njiga kitigangire asenge nyonda gete komenya gakinje tigangire atare gotuni egiteyo ngomosika kware negete na kieki mongena nonya naye kwa etumuka mumura ogobana kereki akiwateba oinyore bononga gore tire bonande tire bigo tori kongos asi ari eso mongina tinde ino tenga na karige timo kamo mura eko na umeire Susana isate ungo bitatu ngatosa nera mukamo mura ta kana amakora wana muri ke Susana ke gento keyo ke gocha bosa na gento keyo ke tari kiria sa mariko omochando no ringa titura soma tori kira mangana yo mukutasali wongai amangana maya segentoki abantu mbale banje tekoko kekera abantu bande bagure ekero mochando banyorire kwe wote nga hapo sasa kidole nero nyaro nero mono yani okwana mangana manga seta kekeya mo Mika 7:8 Mika isana ibere bungo bitatu gego kwana to kari kwamera nambeo egata waiga ayo mobisone to kera uko gukwane to baisa ko gokera uko gukwane ekeronda gwe wononya na gure rero nintene nai ana rinjentene ekeronda bende somosunte omonene na betae yane bono tagukurira se kwa manyite onyo mwana ogwa matemo muna bona soka abande mbali bakuja kuiriata kimoya moyo igombu yakoro ugaki gocha kuirora renga erekere nonya naye abaho mbara akora sukuru nonya naye ngose mariore ririo kagete ngoetire kiagara na bangaini bare okuminga bamura na bayarengi iga
Kei Nyasaye tigatokonye gokorora oyo mina gochiru gokorora nyorire omochando tigatumuikange koruchi nkoro chiaito tomotebi ng'a pore tomotebi ng'a naende orogendo rundo gendererete tomogosemeri goetania omochando oyo anyorire ekiana bekonyarekana ng'a omonto nomotaka igasomeria aba omwana oyo obotaka naende ogure ribaga riokomotebi ng'a ki onye tari konyara koirora tigagende ekosi eng'ao mochando toiyo noro omotenga yaya nchendo cheiga arenge koirora yani egere oyo aragenda kuchibosio oyo kagateberete koirora koirora nchendo chenga nari kware gocha gokora buya gose bono yani utake tomo itomoyo ate abanga naendo komoka ngokore ngaki abantu bane bale banjete akaro Opo lubago soma kima ite bubago soma ngase chire ngana no izinde chikora. Ngai gora bago soma jike unge ketinda geikera. Ngai yani ase chitari nuko ngai ngamo gambete otoire miambi. Omonto geta maneno mo bisa no otoire miambi. Wano kumina gaki ngoma. Oyo onde ro chukuru mo na. Nani kala ku ngina poli. Kali ngina polo. Wewe uma yale bototo me chiri bukomi. Yale bototo me chiri wa marongere. Nge kiagero yo kweru rero. Oyo ore gochangiru omwana okagenda esukuru rero igaro omotaka ng'abono nimochangira ng'ana nare tabwati ase agocha korusiang'e aye 22 verse 16 Proverbs. Ero oyo gokorera abataka bobe ase ogwetene enkiera omonyene gose okorwa ebiegwa ase abanda goikara emerwe oyo korwa sabanda ngari no ntegete wetani ase chikora tangaki ase chire anya taliwa ngokumiore erinde rio cha kwanda watanga ase kingi cho cha kwerete abantu bazimba korangaki kogwa sinyire igari ese tokoranga agaki no kende getari ari no tugwenete kubeka agaki gento getenkiare ngeiga no tugwenete koba bagambe baro mokutano oyo isato aibongo bitano maraki omwana bw'emiganda nigagotebwa iga nimba ikange ase okona chekina iwa montonde bwezi oromo tureti oromo community policing oromo rai andonsi nebe sukuru nebe tundubali andonsi asocho aliro kabo morai bibilia batebanga manana naba ikange asokona chekina elyo nimba kera n'omwango igoro ya abarogi na abatumani na abago arate ngotero ngo songo somo engosoma na gotera okay nyasaye gakoba kirori omwango asa abarogi omata abantu mbaroko nyora bakona kwambere nga barogi mbayo nga barogi mbari kori bantu wana ngumi ngoya gosoma mika izate mungo bibere ngata abarogi no obare bakona cyane emebere y'abantu emebere y'ababona kinyama kiko bekwa sebitega ando maitonya kwamenya tubugi mobo kubuha baito barogi ayatari gorogochi ayendo gorogochi bibilia gokana ngomorogi tabu ati chinguru aso mwana Nyasaye haleluya ukitaka kuthibitisha unasoma Numbers 23 verse 23 iyo kana ngabarogi mbubu ati kende asega za kukia Yakobo nonya no boliori kende keriabu lakini abantu bande baboete ora giako tu abekira bande muna Nyasaye oko ukende aro Chinzana ko jijire mwana ke ore icyango nire bane cyagi. Nkara manyera. Oko manyera oko ngaina. Ode minyoko yire cyama kengo. Nare wako ngando kobe bati. Nare wako tebie kena nare wako garaka kinjori nere. Ka ko tebiri gente kinjori wako ngaki. Ero tana ko soma Deuteronomy no meta 13 verse 1 omanyanga abungo tuboka bare gataye kana kuminyoka. Lakini kwara ko soma buku otoka kwara ko manyanga no nyana mabani yo borimo ngokorare ngaki ngotubokare wana otana ko soma manyanga Ezekia ekera korente ruwa mangana ngangu kworo tori ko huena ile onchorete akatigere yarani wana Isaya karengo yani omobani ya Nyasaye ngiatare ko materenga ko mo gwara na Nyasaye mo sabera mabera akamanyango yore sabera mabera ninje lakini yaye iyoko na kubona ngai mo igwete bayango Nairobi arori ari kibaze kigotoka wana monene ngo na cyare kina asabarogi abarogi omanyete principle yabo
na bana bararare njara lakini nyang'au terara njara ekiagere nyang'au erare njara emochani egende igera mugarimu gwetani omwana oyo kurara njara bono bayirindete nande si achabu konyoranga omonto nabare kanisa ne nyang'au ironge gakorete ki karo gatoko na gotera nyang'au ne no ekari nyagotera irongo nande bono ngetima nyetiga ekerore kanisa ne nyang'au ekare irongo o mane go igoro chi gose gotimo gatoko na gotumbuisa abantu ekiagera igoro gesunte ase barogi bago chikotarange gakorete ki kei igorongo sazima togoji mangana yo barogi takaiyo ngaire ndokoira okay anda bande abatomani na abagotia no bolimo na abagokorera bari kwemeremo bobe ase kobariana ni kinga yani omonto ari geto omonto emeremo lakini tatetia mwakane buya tatagetia moebesa chimokonye omonyore sagwi anta karibu no moriku ya mokonyire yogo kuminga yenda yenkware ko mwana era konyeke ogoja kurubu one era tamere kende lakini nande meye dini no ale nando ko igwa gotera no nyabange mbasundoka bakwanga wanjenji aya bono gonye itabete ya egwanyanjire ekiagera bari kubare buo nebirero bare aboete konda nebirero bare manya oyato mwana gusana muvomvo nando wetete oyo nde bu university omoete konda gusene yo kolemera echo okolemera ekiagera asomete methali 14 fungo la 23 ekamatabinga meremende azine meremugije korete bitoki okora lilia koriri bagari okomuhakana nande gwachaka ilikuwa imekuwa sasa itakuwa na imeye dini rokorete nanda banda korente reki namba na asogone kingiria na abagokorera ababorokane kintakana bobe yawan na abakonchora no boronge bwabamenyi korende tibanyirogeti iwo ekyo abagambi bali mogokorera kintakana na ababoroka bobe akorete kina nando kiroche buya oroje ngekekera kyopi igachagiri lakini yasenge chatabwa TKK kwerereka kwaronga muino naenda batuleti na barabu abande bare barabaya batarachaga nonya nase muarua akolie chyomo soi oli ne chyomo soerua obora litukolie kine na imeye dini no akoreteki hande bagocha tingo tara inche bweka mwagano mutindi boli amate kia buchironye gogorie chiomo soi ne chiomo soeru kwabura ekina kyanya kwairiswa waja konyoro mugambi bono gotebanga inche kineke kino kiando sirigenda kuchika bono rojo nyuke rusika orenta asore nande kwa maseri rigochika igongwa mokonye Isaya 10 kebugeka Isaya 10 giarada Isaya 10 kebugeka akiara gote ana bagambi boka 10 kebugeka mo eso iya batebaiga obobe no bwabo abubako beka machikatari aya boronge obobe no bwabantabu omonda ko chikoya gwa karoko gakeiga kwanyoro onjo ira machiko oanzire korora kerike gwana tabantu banyore kwanyoro gedaivatiri yanyunya kwirandirira bunengitie kwirandirira romote Biblia atebire ngobobe no bwabo bakona komenta machikata iyo elio na bariki abako na kolika amangana aya gokorera abande bobe igo ngoma de serikali yatebaiga oma nganya ko igwo ndogo tenga bukwero ngo teberiga ogonga serikali na ndo yo ndero tario serikali ombwe kaine kwa igunga koruba koro ngakiyarenge yani tusigete koruba koro lakini ekie bukwega teba kira kintu ana bakora ngaki igera kinkwana ko monto go teba ngabukungo tebe anda atake go teba tenga karati ara na bibukwega teba lakini tiatura ira na kemwanya bantu yani twaira na bono twakoza turetike mwanya bantu twatike kie bukwega kora ngaki ego teba elio barabuni go bakonjora ne bina bya abalemeire na koura abataka ba bantu bano boronge bwabo igo yani ngesenge njata buati asenge njata renta muno orio ndare korenta oyo ndo moina ga ene tenge kigo ikamubwe kigo kebege koba ekiagero mugambi ntosikaine ande rio so matayo Susana 10 kebunge kemo abate abanga manda na irokaine oruo chicha oika kwanyoro tabanga omugambi kana kunywa sota ya tigari tukeririke mugambi kanyure sota
oyo tamo esota orochara chakwane omugami nachayu omotureti yaro egweri botinge ng'ombe yarire bituma oyo orisio bituma omoire esota oyo orise liwa nachakwana amang'ana amaya nachaigugwe yani ando koigwa gosoma ng'a mukono mutupu aufanyu nini ayebano tigora abanga tori komenua lakini omokono inkomenua aserietaria Yesu. Amina. Okay, soma kuchinzi elinda babora kababe bisakuru byabo nekintaka na chaureliwe wako banga note ne inande wako banga note nenerete kende hakikisha ya kwamba wachane na mayatima banyoliri haki yabo elinde kende kogekoba abana abaiga kuba goteba kende omubora koyo kagoteba kende oteba ngaya nigo naya nyorire wetera soge turengi taringe mbejande yebwate eyero agiena kweretu koyo mentire mwana ontui akia kare karadori kagokwa chintakana nababora kabagacha asari bakorera batanga tori koku gaki yani okungate yanga mune yembegete ingongete era bayangwa kumuna bono kabako gweri botinga chami maga kondo kure obe pare ngaya kwera okwerere bwakemo pare nese na bere tigakusanga natare ko onde kende baba ngora chamurere gusi ekiagera kende kiyange yo wakorete ki naye gokoba moyo muswali yago tanga tenda wema fanya nini nebuku yateba titoro sako korama ya omwali na tokorenga ki ine amakweli natware chinguru ya naye buku 25 verse 8 Isaiah 25 verse 8 Isaiah igeko no baiga tigera noge omwana Nyasaye naseria makweli goikakara na kara aratiga aseri omwana Nyasaye nasirie amakweli goikakara na kare omwana Nyasaye nasirie amakweli goikakara na kare natinya mariga kurwasa maiso abantu kurwasa maiso abantu bonsi nasirie gochaywa abantu baye kurwasa ense yonsi nabo Nyasaye itatebire. Haleluya. Mwenyezi Mungu awabariki. Amina. Get the point. Take a step forward.